Yn ne ddwyrain Asia, poeth a throfannol, mae gwlad o'r enw Indonesia, ble mae yna gyfres o ynysoedd rhyfeddol, a oedd am filiynau o flynyddoedd wedi ei gorchuddio â choedwigoedd glaw. Mae un o'r ynysoedd hyn, Sumatra, yn gartref i lu o anifeiliaid anhygoel, fel yr orangutang a'r gibbon. Yr anifeiliaid y gall yn dod o hyd iddynt yn ardal Serangas yw orangutangiaid, beiddod gwyllion, ceirw a llawer o fynciod. Yn diweddar, fe redais mewn i gibbon a tua 3 wythnos yn ôl, fe wnes i ddod o hyd i orangutangiaid pan roeddwn ni'n mynd o'r pentref ac fe welais orangutangiaid yn bwyta ffrwythau ar y gyrion y pentref. Mae Sumatra hefyd yn gartref i lawer o bobloedd frodorol, gan gynnwys y gymuned Batak Pakpak sy'n byw mewn pentrefi ar gyrion y goedwig law. Mewn gerddi bach ger llawr coedwigoedd, maen nhw'n tyfu bwyd iach, organig, i fwyd o eu teuluoedd, a phan fydd cnydau ychwanegol byddant yn mynd â nhw i'r farchnad i'w werthu. Ar hyn o bryd, rwy'n gweithio fel athrawes ac ar ôl ysgol, rwy'n gwneud garddio neu gofalu am dda byw. Weithiau, rydw i hefyd yn helpu fy ngŵr yn y caeau. Mae'r aer yn y pentref hwn yn dal yn lan ac mae'r pridd yn dal i fod yn ffrwythlon, felly mae'n hawdd tyfu cnydau, heb ddefnyddio sawl math o wrtaith. Rwy'n ddiolchgar dros ben am gael byw yn y pentref hyn. Pan fydd pobloedd frodorol y Batak Pakpak o Sumatra yn siarad am y goedwig law, maen nhw'n ei alw'n mpwng, sy'n golygu mangi neu tadci. Maen nhw'n teimlo bod gan y goedwig ddoethineb a phrofiad oes, rhywbeth i'w barchu a'i anrhydeddu, gan ofalu am y bobl sy'n byw ger llaw. Mae'r goedwig yn darparu bwydydd, meddyginiaethau a deunyddiau adeiladu. Yn fy marn i, mae'r goedwig yn ffynhonnell bywyd. Enghraifft, mae angen dŵr arnom ar gyfer ein bywyd bob dydd, ac mae ein dŵr yn dod o'r mynyddoedd. Ac os nad oes gan y goedwig yn y mynyddoedd unrhyw goed, yna ni all yn gael dŵr. Mae coedwig law Sumatra yn bwysig ar gyfer cadw'r hinsawdd yn sefydlog a rheoleiddio'r cylch dŵr. Mae hyn o fydd i'r gymuned leol a'r blaned gyfan yn ein brwydr yn erbyn yr argyfwng hinsawdd. Dydy pobl ddim yn ymwybodol o'r effaith y mae dinistrio coedwigoedd yn ei gael ar ei bywydau pob dydd. Ond yn bersonol, dwi'n gweld effaith dinistrio coedwigoedd ar yr hinsawdd, cyflyrau'r tywydd, glawiad, a thymhorau anrhegweladwy. Di iklim